Kwezi watukufu, handani ngani bishironi kheri, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Usiku wa leo unu tsitamani ndjendje harumwa mada mbili. Mada ya mwando ngamdjo ndjia harumwa ye mtukufu wahatru, mufti. Ikao ngamwonao ezizunguliao harumwa ze Facebook. Ngamdjo ndjia mbapvi harumwa ila namna yahatru. Ikao ngamdjo kasuta ngako, he kiasi rashinda harumwa le bangwe linu. Haizo usiku wa leo unu tsandza nindjie mbapvi harumwa wananyasi ikao ngwadjidaiyo neka ngwana msomo, ngwana ilmu. Si ngaridjuao ukana si karitsina ilmu. Sha ripviri, hau rishiya, hau rikaho mahala. Sha karitsudjidai djuwa sa ikao ngwatoa diplôme pvanu. Haizo, lazima ritsange, uka ngasi ngarona, uka ngasi harumwa problème ikao ngiyo ndziro, harumwa entsi yahatru, nana ila mikontsi yahatru. Uka ngarishiyao baadhwi ya wandru, waheyao, wadeyao mufti. Wambao mufti kedja lazimu, kadja stahiki, mufti, yaani, katsushindwa elewa hata. Halafu randza ridjeleze, ukana pvanu mufti kadja stahiki, harumwa ndzia hindri. Kadja stahiki, yokana leo yake mufti, ba katsuhamba yokana nga wandru wafungwa, walazimu wahukumlwa, ba wo wana ngwangamiziwao. Yaani, si ngasi hama inde nvu wangenyao harumwa entsi. Watukufu, opvanu ikao ngarishukuriao Mwenyezi Mungu ndapvo kana rika pvanu harumwa le bangwe linu, risi Komori nde riwono he namna entsi iliyo. Uka entsi yo ketsi ya ukana leo wandru wadja wado shangaziwa. Entsi wandru kwatsulwaya kama nde heli wandru walio, ka wandru ngwafao, wandru ngolwayao, hama nde zentsi zindrwadjina. Entsi bengwa leo ngapvo wandru watsondza zambwa, sha entsi ngapvo amani, harumwa entsi. Uka ngapvo amani, sha ibaki ukana, haina mndru ngedho, hau haina mdji, hau haina wandru, hau haina mndru ngedho amana, wa haila namna opvahanu yaliyo. Yo ndo mahala ni pia. Yo ndo mahala ni pia, ngelazimu heni mwanadamu yake dhwamana opvahanu aliyo. Ngaridjo kono, ngaridjo kwamba ngapvo wandru ngwaulwayao dje, ridjo kana mwaha, hau wakati ruono kana, waulwaya mndru mdzima. Hunu ngamwonao heli namna wandru waulwayao henu usiku. Na mdjiye mwangaliye heli wandru wafao hunu, wandru waulwayao. Haizo baadhwi ya wandru wonesao ukana mufti, katsina, mufti kadja stahiki, ba wandru ngwaulwayao, katsuzamba, mufti, katsu, mimi, hemba pvirao na pvondze, ritsihadalwa. Ema mufti wanu, wandru ikao utowa kalima bahi. Salamu, mwanama mtukufu Hassan Gosatwere. Ema mufti wanu, wanu utowa kalima bahi, kana mrentsi, na rife ndjao, husu ndrongoo za dini. Sha mufti we ikado hamba ndrongoo yo kana leo yambe kana narilera emajeshi na seda ziye wanawashe wapvedjao. Mmono wakati emtukufu hatru marehemu Taki Abdul Karimu, waende yatsorenge amri yamba ka ketsu ladhimu pvwake mvinyo, ketsu ladhimu wanawashe wapvaye djao. Na mmono pvo yazambe ntswabili, haina mwanamshe asa Moroni yaka uzingaro. Riziono. Yapvo leo ritsidje rirenge ndrongoo rido zipvahara, renda mufti, rempvasheo, ba pvanu leo inge, maudu wadjuka hudjanda wala ikao, rakwadjadja. Yapvo wandru himo pvanu wampvawesheo, waoneso kana, ngwatowo aya na hadithi, ntsuona, ye dini, hau usilamu, uruhusuo, mdru yahime yapvo mdru sheo. Mdru yahe yade mdru mze wahahe, yade mdru mbaba hahe, hau mdru mbaye hahe. Ndrongoo izo ngamono kana ziparahano pvanu. Izo rizonesa juzi ya ukana, pvanu ze ndrongoo zapangwa pvanu, unu plefu sheo, sha untsi mda iliyo ndrongoo, mmono ka Abdallah Abdou Hassane ka pvanu, emana ka baadhwi ya wakomori womwesheleya, ndo ka haka urema no proposer. Hakamba ze ndrongoo zinga zendo na isha ngelazimu wandru washanje. Kutsuona ndo wa proposer ndrongoo, sha wandru wanu ngwatsungo rema. Ha, si nde rasoma, si nde rilo djau, badi iyo ketsu tosha. Iyo ketsina mba ndrongoo indjuko, yaani ketsu ribela na mba ndrongoo. Leo tsidja pvanu tsitowa zi diplôme zahangu, hau mdru hatowa diplôme yahahe hamba ka kadha, kadha, kadha. Iyo ketsuko ribeli ya hindri. Yo ka ngari mwonao ka mufti hadungwa pvangu shagwa. Wandru ngwamdeyao, kadja stahiki, ye katili, na kalima ungalawo pvanu ntsi pia. Ngamono ko yo haki. Yo kapvo sisi ridjao, hau zezi zidjao, ngaridjo koka ha pvanu ha amani. Yoka wandru waoneso ka mufti, nge pvanu mufti wola yo kantsi eka ngapvadjo raisi. Ula yuka indépendant. Wo udja raisi ya mwoneso kana, ndrongo fulani hata fulani, nge ladhimu ulapve pvanu, eka hafanya, izo zahe na Mungu, eka kadjafanya, izo zahe na Mungu. Ye usheleziza. Mufti Bamvi, hayi makalima ko yamba, ye ushelezi wa Komori. Narike ha amani, ye honesa, ye uvuriza makalima yahe. Leo ngasi pvanu ngarambo ka kadjastahiki, ba katswamba wandru wafungulwa, ha wakati ikao, mndru yafungwa, yatsuhukumulwa, izo tsi za mufti. Izo ngizo ne mahakama, izo ngizo na raisi wendeso entsi. Sha izo tsi zahe, ritsiprofite pvanu ride ya mufti bure. Ritsiprofite pvanu rimlapviza. Be yo ketsonesa ilmu, yo ketsonesa nvuu. Ba ketsonesa kika mndru yadja pvanu hamba mdjo fe ndjau, ngamdjo waoyi, ngamdjo menase woyi, yo ngedjo koribela mbarongo. Na mrentsi wandru wakana baraka, ba pvanu, karidjadja hunu, ridje rike pvondze, ridupvula na sheo no towa diplôme no wana. Sha ridja harumwa entsi inu ritsahe maesha. Ridja ngaritsahe maesha yala. Ngarona ukana yentsi ngendo nayi, narizonese ha usomo wahatru. Narizonese he ankili yahatru. Yo kamwono kana owazee wahatru, hayini mndru yashinda hundra bahati, waka udja pvala wambo kana mwana nadjo ende yasome. Ili maudu yashinde ola mwana yarongowe ha mastehi, yaonese umsomo wahe, yasaidie watsundra bahati. Ha usikitifu, wala watsusoma, watsundre bahati, waroha, wo ndo warinika wakili pvanu. Yo ka ngamwonao kana leo ngo unu mndru yasoma, ngudjidai ka wandru wendji wandjiao pvanu wafanya udirecteur. Hayini mndru ngudjidai na diplôme. Hayini mndru ngudjidai ka hasomo. Kamtsuona mndru ufanya udirecteur pvanu wambo hasomo. Yambo kadjasoma. Hayini mndru kutsuamba mi tsisomo. Mi tsika mahala fulani. Mami na diplôme. Sha, ngamwonao ka baadhwi ya makalima, ola hatsusoma ngwambo ayi. Epvanu ola ngwambo hasomo makalima mana yala. Ho mndru renda ndrumbwa. Ho mndru renda ndruma purunku. Ze ndrongo izo ngazambishiho pvanu. E apvo ngarandzao maudu rike na daula ya haki. Maudu ngarandzao ntsi ike ndjema. Ha wakati ikao ola yatsusoma, yaladhimu yahundre ola yasoma mweleze, yaelewe. Nguono kana ola yaladhimu yadje mweleze, ngutsoamba batane. Ngutsolapviza. Ngutsode, ngamwonao kana unu mwendo, ngamwonao kana ngana tsore unu mwendo wa kweli. Yo ka leo ngami pvanu ngamfanya directeur, mndru yadje pvanu yanilapvize, yanideye, yanipve, yanipveshe, e hakika ngamwonao kana, ani unu mwendo wa ladhimu, riudunge. Watukufu wa Komori, hayina mndru ngena mtsango wahe pvanu. Ngamwonao ukaya ze ndrongo zihundro mufti, harumwa ze réseaux, ani mndru ngono ka zinga djulipvo idjo ka hudja maudu. Oka pvanu mushkila ulo pvanu, owandru waremao, kwatsuonesa namna ikao maudu yadjo ka hudja yadje hundre mastehi. Sha ngamwonao kana idjo ka hudja maudu, zinu ngazidjo mhundra. Karitsina mbaba, karitsina mdjomba, karitsina mhuu wa daula, karitsina mndru wa sirikali, sha hayina mndru ngudjo pvanu, hadeya weyono maswilaha. Namwono ko wazee wahatru waka pvala. Harumwa emidji yahatru wake ada na mila. Sha mwono, ya ukaya wakahurumia ho ustaarabu wake makati yala. Emidji kana mastehi, emidji kana sheo, iyo ramba kwadjaka wasoma. Ridja pvanu apvasa ni ramba risomo, emila kayitsi, eyada kayitsi, karitsi wazungu, karitsi wakomori, karitsi warabu. Sha ye entsi yahatru, ngarandzo rikentsi rifanye mpango, ha huidjomowa, ha huideya. Ngudjo ona mndru ha pvanu, ngudjidwe ka hasomo. Yahe pvanu afanye direct ya ndeye, yo kari pvala tsihulwa. Indo pviya djo shinda hule mwanadamu. Ko pvanu, siasa, inu mndru katsuka pvanu yado rendzwa ha nvuu. Sha makalima mada yanu, yanu mndru ngwambwe heze fikira zahahe. Nyi ngamwambe heze fikira zahanyu. Si emana risao giri ridjao pvanu. Tsuka pvanu ze famiyi zahatru ngwakubaliyo. Yo karime pvanu rudo fanya direct. Ngwatabihao. Sha ngariwona ukana, linu fitina ndilandzo litilwa pvo hari pvanu. Mndru kana ushinda stahamili, yawone, wazee wahatru watsupvulwa sheo, waone, wandru madhwamana watsupvulwa sheo. Enamna inu, pvatsu ridaze, irono kama nende heli ya kaladhimu rikaye. Ala kulli hali tsi ndjema, ndo kana baraka. Yedjo katari ngondzo dja nde ngudjo djwa hundeya. Sha ze ndrongo zila wano pvanu, nyi ngamdjidayo kamsomo, kamrumo msomo wahanyu ha hikima. Ba kuna udjuo udje pvanu ude fundi waho, ude mndru ya ladhimu, maudu ike ye dhwamana. Ikapvo ngarelekezao, edjuko dja maudu, yadje rimnike mastehi, yadje ahundre ndjizi, she djuko dja maudu, wo ngudjo dja hundre wandru, wa mdjomo ye namna inu, kari karadhi rado dunga makalima ye namna inu. Rasedilane ka ngarinikanao naswaha, ili rishinde maudu, rihundre mastehi, rihundre mikontsi, ba hakika intsi ndjema hata. Yoka mrubani hangu, hau mhuu wangu, nguono kahastahiki eme pvanu, yade mndru dja Docteur Abdul Hakimu, nasirehona, hau yade mndru dja mufti, ikao ndo lo pvala nasirehona. Hakika ngamwona kapvo yo ilmu. Ngamdjo dja pvanu nde wandru hama nda wao, ikapvo yo ilmu. Ne karitsina wandru ketsi ndawo. Woyero ha maudu, karitsuona mndru katsi Docteur Abdul Hakim, nanu wasaya wasoma, wo Mnyezi Mngu adjo hantsina mo, hata hale kamgwa pvendze. Wandru hama nda wao, karina udjo ka tayari, ridje riwadeye, ridje rione wandru wapvasheo. Kamnantsi be hundi ho mwandzo mwende. Leo ze ilmu mlo nizo, kamtsoda mwasome, kamdje mzirumie hondze. Sha ngamdje mdje mrumilio wanadamu. Eka leo mkantsi uka leo ngamdao mufti, ngamdeyao e madhwamana, ngamwambao djau, izo tsi ndrongoo ko maudu ngamlindao, mdje mnikiwa mtrilwa milele. Wana matukufu, edjo kona kangu deyo, edjo kona kanu makalima yakatsi lazimisiwa ndeziwa. Iyo mana ha, sha ngarudjo ukana ngapvo sirikali, ngapvo mahakama, Sambi hafungwa, izo tsi za mufti. O wana wolwa yawo, ngamwonao ka ho midjini hatru, haina mndru ufanyo shuhuli, wahe mafundi, wakorongowa, ngapvo madhwamana mdji, ngapvo majeni wa mdji, wontsi pia za bari ndrini, izo pvatsu rutsorenga dhwamana. Yoka namna dje ridjuzi wana watsangamiziwa. Sha karitsumodja riprofite wana ndrongo watiti. Riyime ritsanganye mufti, rimpveshewo, wo mndru mze wahatru, wo mndru ikao ngahasomesa, wo mndru ikao hafanya ndrongo zindji harumwa yentsi, ridiwaze izo, ridje pvanu ba karitsutsaha Azali, ride mufti he namna riwono maswilaha. Ngamwonao ka yo haki. Ngamwonao ka yo ilazimu. Kamredjei dingoni. Baba ze video rizitriyao pvanu, ngizo na ajali wakati. Mndru atsi rohe ndziani ende hundru mndru hau wa mndru. Mndru atsambe unu watwaniya uka hasara maudu. Mndru ahundru mndru hapva mndru sheu maudu. Mndru ahundru mndru hada mndru. Baba ngasina ze défaut zahatru. Kapvatsi mndru ulo pvanu ulo parfait. Sha hini mndru hatsodjusa hula kaza hunu. Kapvatsi mndru djukodja pvanu adjambe ukana mimi nde lo djau sha pvanu mufti nde wa pewu, mufti nde djau. Nasi ngasina zembi zahatru zifanyao. Si wanadamu. Wakati ngarifanyao ndro, wakati rifanya nayi. Ritsidje pvanu rwono kaya inu namna yo bali yantsi, yo karidje pvanu mndru ado djiremo kabide nasoma, hunyi huli bo purunku, wembwa, izo ngadjo rasulisha nda. Yapvo kamtsuono ka ngarilao hasara. Eka mtsuona ka wala watsuhundra bahati, wenda pvanu wasoma, wadjukodja wone mndru udjida yuka hasomo, yeme pvanu adwamba mapurunku, na udeya mafundi, na udeya wazee wahatru, na udeya madhwamana, eke mndru ola pvahe yaonokana, pvanu wele ukweli mndru ola ule mndru okani mtrende maudu, ola mndru yasoma, zinu ngo zinu kariziya. Baba nu zintsi pwe. Kele unga mameze paji, wandru ngwani wona wo ndrongo wao. Ike zi ndrongo djiko ni bala baba hanu. Rasta wazee wahatru. Bo wazee wahatru kwadjaka wasoma no wabale midji yahatru. Ha mastehi. Ha mwendo wa kamwema. Ridja si wahadja mangarambo kazi la ndrongo za kadanje. Kapvatsi namna uka rikentsi rifikiri, rifanye modification, yokana pvanu ngapvo ze hasara, ngapvo ze hasara, ngapvo izo rihundrao, yokana, epvanu, weyada, ze hasara ngizo ndapvapvi, eze faida ngizo ndapvapvi, sha karitsi rekebesha, karitsi wazungu, karitsi wahindi, karitsi warabu, karitsi wakomori. Kamwonao ka tsi mila, tsi mastehi, tsi hata mba ndrula mwe midji hatru. Apva mndru kutsofanya ada ba. Ndo tsokaya, yo wadjibu mndru yafanye ada, mndru yahundre mapesa ili yafanye ada. Sha ngamwonao ka ye ada ketsina maana. Oka si nde rirwariyao, si nde rimenyao, si nde ripvo midji hatru sheo. Leo mufti hapvulwa sheo hadeziwa. Sha maudu mze wahangu ndedjo pvulwa sheo pvanu. Eka zinu kuzinkaridja wana nizo. Na pvanu wadjo kuwana nizo tsi ndo weshiyao. Sha ndasi rongowao. Raredjei dingoni. Mndru yaona mbapvi yaredjei. Mndru atsono kana ngami manga ngamdjwambizo nandzao. Ngami pvanu, ngami Farantsa, mdjo djo upva mndru sheo. Ba hakika yo tsi haki. Ze ndrongoo zindji zo ndo mwiso, ngaridjo waswili Komori. Ngaronehao, ze ilimu ridjidai yo ne mapapier rilo nayo, yanu mapapier. Sha pvanu mndru udjo soma mbapvi titi kana maana. Ngodjo djo soma zindji, udjidai uka ngwana diplôme. Sha mimi izo urendao, izo wambao, izo upvehao pvanu, ntsikubali diplôme yaho. Ngamdjo djo soma alfu ndzima ifayi wanadamu. Ngodjo djo hamba kaya mimi tsurupa kibahi Egypte. Tsiruha tsende Sudi. Tsisomo mbapvi. Fanya maha mili miraru. Sudi. We hwamba hurupaki. Hwende husomo maha mitsanu. Sita, mfukare. Be ngwa hwende hata le bingu. Ehe. Ye izo ronesa uda zipvi mkana baraka pvo wasoma. Epvo wadja pvanu urambiya ukana husomo towa aya, yepvo, yeso ye iruhundru hindri. Ndetsoka leo nione ke mndru yasomo, sha ni, mimi ntsina udjo vumbwa mndru. Kami ndjazoweya ndje pvanu ndo fanya mashindano, mi na mndru sha ngamono kana, ngapvo baadhwi ya wananyasi, amono mambo ndo trop. Tsi haki wandru kari baraka. Mndru atsoyenga yezi hata mndru hadjuhundru, ani mndru adwe dhwani wanayi harumwa wanadamu. Wako pvanu warangaliyao, wakati ngwaranga, ye pvanu woyi, ye asuli ngwandzo pvirenda. Hakika, narikera dhiredjeyi dingoni, wandru kari baraka. Ba pvanu inde ntsi yahatru. Pvanu walo pvanu ngwadjo hendzao, ngapvodjo dja wandru wadjina. Narifanye taratibu, nyi madhwamana, mtsiyo harumwa yezi, kuzunga mzambo nadi. Nyi ndo mlo na plan. Sha pvanu wo uliyo, ola ngena signature bahi. Nyi ndo mlo na plan. Ketsi ndjema ridje pvanu rudo plan na sheo. Ntsuwa na maswilaha ndje pvanu nibe mndru zuki wangu, be ngwa katsamwe ze fikira zangu, tsi haki. E pvanu katsidja tsida zuki wangu. Amtsoma mfano. Zuki wangu kumi umwandza, be ngwa pvaha. Adjo kiri ukana bala tsila Komori tsidja, ani ye nafasi kayitsi, tsinde hangu tsinde yahe, mtukufu, zuki wangu Hadji Mbe Swalihi. Ngofikiri kama mdjo djibiwa, ni une mndru ngudo Hadji Mbe Swalihi. Hasibabu hindri, amdjo djibiwa kinyume. Karitsi fikira ndzima, sha eka tsono mndru ngumdewa amdjo tabihe roho. Tsina udjibiwa. Kazina unifanyila plaisir nione mndru hudeya, nione mndru hupva sheo. Na mi déjà, sari tsanganya. Roho hangu, roho haho wasa ngwadjulanao. Yapvo ala kulli hali tsi haki. Wenge, nyi madhwamana ikao ngamrongowao pvanu. Ko nyi kamdeya. Na mdo redjezo wananyasi wadeyao. Wapvo waze watru sheo. Waredjeyi dingoni. Ba pvanu karitsina mndru harumwa entsi yahatru. Ili waonao djau ngapvo wandru wasoma. Yo karitsu haraya. Sha pvanu daraja na daraja. Pvanu mufti ula wenda he maha, wenda he ilimu, wehenda he zinu zitrendwa. Karitsina wandru, eka tsi ndo yina Docteur Abdul Hakimu, yapvo ka ngapvo na mdiwaza, pvo nge, sha pvatsi mdiwaza. Sha mtsomba wani wesheleyao. Wanu ndo wandru, walo pvala, rwalida umaudu, wambe ndrongoo. Wesho ngapvo tsu wambo kana, enda lalo si uhe hapo ntsundeya. Kamrantsi, utsite costume, uta karavati, ngono kayo maswilaha, yo kanikubali nide mndru mze wahangu, yo kanikubali nide mndru kadha. Yo tsi haki, wandru kari baraka. Karitsule keza. Ngamwona uke dunia pvanga, rikatsina wivivu, wivivu. Ntsudjibwa ni mwanadamu, iwe yo ndo wadja naye duniani. We ndo mnikwe riziki. We ndo mnikwe ye ilmu, we ndo mnikwe ze ndrongoo zahe. Mnyezi Mungu ndiye hariumba. Haina mndru nguenshi he kiasi yahe. Haina mndru nguenshi he ilmu yahahe. Haina mndru nguenshi he akili yahahe. Na mrentsi uwivivu, ba kwatsi, kuna uyenga mndru hata umwasulishe pvahanu. Sha Mnyezi Mungu yetsolipva mndru, ezilo rohoni ha mndru. Mndru tsolipvwa hezo afikiriyo, mndru tsohundra hezo afikiriyo, kuna ufikiriya bani haho nayi ike ukendro, kuna ufikiriya mwananyaho nayi ke mwananyaho akendro, kuna ufikiriya mwana wa mwananyaho nayi ke mwanaho yakendro, kuna ufikiriya mbabaho nayi, mwenye mbabaho nayi ke mbabaho yahuzaya yakendro. Iyo ala kulli hali. Mnyezi Mungu yo usaidiya mndru ezilo ndjema. Leo narirentsi ye système yetsokana, mndru alapvize mwananya, mndru alapvize mndru, na mwambe kaka, ze ndrongoo katsukiri. Na mwambe namna ika rirekebeshe. Na mwambe namna ikao ristehi shila sheo shakaya. Beka he sheo shakaya, ngarinonesa wandru ka, mndru na hima yade mze wahahe, mndru na hima yade dhwamana, mndru na hima yade mufti, mndru na hima yade djau. Wallahi ngaridjo udjitsa. Siri djau maudu ngaridjo udjitsa. Yoka hale, ngamwona hunu. wodjo djo pasha bisi pvanu, wone mze wahaho. Halemewa, eki hunu mdru tso kantsi hamlawa. Eshikomori shahatru kwetso subuti, wona mdru mze wa mdru tso djuha, bo mba kantsi, bo mze kantsi, mbona mkana baraka. Yo ndeheli razoweya. Izo, ngarandzo rizitowe. Hoka huzitowa hindri nde makalima, yo karidja pvanu ngarideyao, ridja pvanu ngaripvao sheo, ridja pvanu ngaronesao ukana mdru udjo dja pvanu, mdru ada mdjomba hahe, mdru udjo dja pvanu, ngamfikiri kama karitsurendwa nayi ni wendji. Ngarideziwao ni wandru wahu watru, ngarideziwao ni wanashe hatru, wanashe hatru unu, ngarideziwao ni wandru djau. Ye ngamwono kazo haki mdru adje pvanu yadja, yandjiye pvanu yalapvize mdru, mwanamshe wahe. Hau mdru adja dja yade mdru zuki wahe yala mdji mdzima naye. Ala kulli hali tsi haki. Ngarideziwao na wandru wendji, ngarilapviziwao. Ngilazimu mdru asubiriye, hoka izo ndjoba lo dja pvanu tsideya, yapvo kazitsunika alama, harumwa nyinyi mniwonao. Watukufu, ndjakana ndrongoo zindji usiku wa leo unu, sha eza nimisa pvanu ndizo, ndo ukana rike radhi, wandru ukana baraka. Beka karidja stehi mufti, yapvo nene udjo karina humstehi. Ze ndrongoo rizamba pvanu piya kakasukiri, kapvatsi hazi, kapvatsi djau. Henye, zinu mzamba, ngarimwonao ninyi madhwamana mzambao. Mtukufu hatru Razida, ngariwonao ezo wambao pvanu. Inu ezi ngari amino kanu ngwadjo roha, wendo djo dja maudu. Ritsukazize ze sede zinu. Maudu hudja urenge dhwamana kakushindwa yendesa. Wakomori makati rendao pva ngaramba ha makalima. E makati rendao, haila namna système irebaliya, wandru ngwadjo do fumana djau. Utsidje maudu urenge dhwamana, hubala gari, hubale mdru mshe haho no wana, huono le gari laho litrilwa mro. Mdru atsi wodo kangwa mbwe namna inu bawa ngana wandzo wo iya rohe, irindjiye, maudu mdru adja hali hasara. Kari kara adho ndo kani baraka. Mdru atsidje pvanu, Asumani, ani, mdru, dhwamana, wantsi, ngomono hama ola mna mdru djau. Na maudu kuna ukaradhi wambiwa zo. Hukapvala ngwandzo udje. Ngodjidai uka ngawe na nvuu. Ngodjidai ukara kudjalemewa. Yapvo ngari amino ka Azali ngudjo roha leo. Maudu djuko dja ndawe. Ngodjo karadhi mdru hama ndami ndje ndo urongowe namna iyo. Ndo hudhalilisha. Ndo hurenda mdru marentsi. Ngodjo karadhi. Kuna ukaradhi, nani ze famiyi zaho, kwado karadhi. Kamrantsi, wado kana baraka. Baba nulapviza na commentaire mbi na upasheo na udeya. Izo kazina uribela baba hanu. Wado hukana baraka. Wanama mdjida uka msomo, msomo, ngarikubali uka msomo. Si karidja soma mba hindru. Eri pviriho, ngamdjo djo hamba ripviri. Katsi mba tabu. Ngamdjo djo urinika hena swifa mwandzao. Sha kena uziya tsimweshelezi zeni. Yo katsi djau. Kazipvirao nayi. Zinu ngo kazimukao nayi. Zinu ngo kazimenyao. Kamrantsi. Madhwamana mlo pvontsi dju pvanu mremao ya zinu. Baba nuka ngamsaidiya wandru waremao. Kamtsunika nu morali. Kamtsuwarambiya si wanashe wanyu. Yo kana mrongo heli fulani. Leo ngaronao ke madhwamana walo pvanu. Hama nde nilimwambiyani juzi, ngapvo CNT, ngapvo Front Commun, ngapvo Comrade, ngapvo djau, madhwamana wa daula haki. Kamparana bo madhwamana. Mwa change stratégie, yoka umdeo unu katsina maana. Na rikentsi pvanu pva ribale plan. Ribale namna Wakomori wadjo relewa. Ribale namna Wakomori ridjo wanika projet. Warikubali ili waelewe uka pvanu zinu ngo zinga zipvirwa nayi, nasi irielewa, iritubiya, basi rikadjana karidjafanya ndrongo. Waye hadja pvakatsufanya, iritubiya namna ya uka ribale bari na madji, wandru wavumwe dingohi, e maesha mayi yalo harumwa entsi. Beka kamdjafanya namna iyo, mwaparwa Komori, mwafanya namna alama wandru mwendesao, wakubaliyo uka ngapvo madhwamana, hau pvanga nyohara, ukale uka mnudjo hamba ndrongo mandizo, ngwadjo riditsa na mkaushiyeni, wala wana hanyu, hau wanashe wanyu, wamlapvizeni nga nyohara. Yo kamkatsoelewa, yo iladhimu kele mwapare, mwambe tsi djau, horenda ndrumba, horenda ndruma purunku, horenda ndruma katili, ketsi haki. Soma hata kapvatsi namna mdru msomo wambwao mdru ngena haki, hau dini, wambwao ngena haki, upve mdru sheo. Ude mdru, ude mdru mze wahaho, ude djau. Amkeradhi, wandru wakana baraka. Bala kulli hali, kaitsi wakati uka mbaba haho, yahutowe, wasome, hundru bahati, yoka maudu udje wangaliye yatsusoma, umtaze na ajali, ike ula yatsusoma, ndo himo pvanu yahutaze ajali. Yapvo utrangani pvafu mdru. Iyo nde mana ka ngaridjo uredjeyi ile kalima la Mkomori, yo kana, nge ladhimu mndru yadjisinge, nge, hukana yatsudjisinga, ye uwola. Yapvo ladhima sisi, iridjonese ze fikira zinu, yo kana, ze ndrongoo zinga ziredjeyiyo. Kapvatsi mndru djo ka tayari. Tsina uka tayari none Faridini hundrwa ni mbi. Tsina uka tayari nundre Barufu hundrwa ni mbi. Tsina uka tayari Zuki wangu Hadjimbe Swalihi hundrwa ni mbi. Neka ngamina ndrongoo, tsizishiya, ka ngamina namna mdjo ka yapvo. Nisikitihe mi nawe, hau nidjibiwe mi nawe. Yapvo, ritsidje rimélange, ritsidje rikiri wandru warihadaya, ritsidje pvanu mndru akana usiu hata mndru adéborde hamba makalima ikao, katsulingana. Na mimi ka nga mndru udjo ndeya, udjo nilapviza, kapvatsi mba tabu. Ye wona ka ngwandzo nde, kapvatsi mba tabu. Waka ngamwamini uka ze ndrongoo nizambo pvanu zintarehi. Zinu ndrongoo ika makalima rihentso pvanu, ngadjo waziwa, wala ngaridjo kana, ngawaziwao ni Mungu, owarangaliyao, ngwayaonao, ngadjo ka tarehi maudu. Epvenge narikera, ndo kari baraka, mshandje plan. Baba nyi nganyina haki, inde ntsi yahanyu, nganyina haki mreme, sha namdje na plan. Wandru warantsi ze ndrabo, wandru warantsi unafiki, wandru warantsi oremana kimoni, mrentsi hodo nguwo nguwa. Baba nu izo, kazina humbehani pvahanu, na pvanu nyinyi, nde mlo na yentsi, oka nyinyi nde mdjuka hudja, oka ishiliyo ngashirohao. Yapvo ka nyinyi mliyo, nganyi wayi, yapvo taka ni pvafu mndru. Yo ka woyi maudu, woyi mwanadamu, tsudjo kira pvara lale risho ka hafu. Ehe, eka mtsone e guerre civile idjo kapvo. Mi nde nandzo ntrende, mi nde nandzo ke djau, wala djau. Ehe, yapvo, kapvatsi mpango, na mtulizane, madhwamana, watukufu, kosu mstahini, mkentsi, mpare madhwamana wontsi piya. Mwambe tsi djau. Ze ndrongoo lizipvirao na riko waaminifu wa Komori, na rongozi wa Komori, na ronese wa Komori warinike uaminifu, warelewe, waono karitubiya, ili wonese zitsohenda, ili wonese djau, ili warikubali, yapvo wanu ngwadjo udjuha. Oka juzi Abdallah, emana mwono ka Abdallah, c'est le seul yaka pvanu, yaka urongowa, mwono kaka udjidai, yoka haka uamini, yoka haka uparwa ni wandru wa Mwali, haka uparwa ni wandru wa Ndzuwani, ila nde mana haka udodjinika, pvwa ina mnalo kana, eka tsi so pare ni tsamba djau, idjo mkinisha, wandru wadja wamtirahi. Yawe, kaula ni bwake mndru dja Abdallah, yaonese, wo mwanadamu wakataka upvewa, yamba makalima, yamba djau, sha, haka uhamba kanu kufulani katsuhenda ngaladhimu wake djau. Izo katsu parahania, ala kulli hali, na rifanye tartibu madhwamana, mredjeyi, mwangalie plan, ba nganyina haki, inde ntsi yahanyu, kena ukiri, nambe pvatsika opposition, kena ukiri, nedjuwa zamba, bo, umru wa pewu. Rekebesha, oratsi ideye, sha mwone namna ushinda mbali yentsi yatru maudu. Basi sisi wandru randzo rirume. Sha si wandru rulo malahoni hatru. Ribuwao habari za Komori. Ribuwao Comores Info. Riwono makalima ido nayi. Riwono makalima pvao shewe midji. Iriwona udanje ka wananyasi mzambao. Ngazidjo humundra ni maudu. Ratsende ndziani, ende holwaya. Ritsilale pvanu omrele hazine, sho kamwe ya nyamru. Hadzumilo ndani hafumwa. Baba nu wandru mwadeao, wanu ngona famille. Kapvatsi droit, yo kanime pvanu ndo wadzadze wangu, wa Marseille, wamba wo daula haki, wo ngona wana, ngona ndrwaume, ngona famille. Ntsudjani wade pvanu, nambe mndru ndziani, mwana he yani, yalawe garini yani uwe. Na ritawe danger, iyo ndo kana baraka. Iyo nde video kawe inimisa pvanu leo, ntsina ndrongoo zindji, eza nimisa pvanu, hautsanganya. Ndizo, watukufu, na rirentsi, ridjuwe ka haina mndru ngena place yahahe, mufti, wala mndru woka yeme pvale yapvehe kalima, yarinike naswaha, yaonese za lazimu, ye uzamba, ye utowa kiswa zindji, hau namna ya mtsanganyo, yaonesa ndrongoo zindji. Sudiwa za izo, riwangalo ka mufti, katsuhambo kana sabu yatolwa, alors que yo tsi hazi yahe. Sha mufti hazi yahahe, ndo karinike naswaha, ze ndrongoo izo ngizo na mahakama, ze ndrongoo izo ngizo na raisi, na mtsokantsi mdjipange, e wakati mdjo hudja, ze ndrongoo izo zike ndjema. E mufti mdjo mhantsi yapvo yake mwema. E mahakama mdjo hantsi yapvo yake mema. Ye raisi mdjo mhantsi yapvo yake mwema. Okapva ngaringaliao zo mwambao. Iyo nde mana ridjuwa ukana haina mndru wele wa siasa, madhwamana mendji, wandzo warume ntsi ila, kamtsuona wero ngwa pvanu. Kakwatsondza maudu yadjatilwe kabaya, na razida murama, hama pvanu sotwalia, ngawena plan ndjema. Shele maudu, Wandru wendji madhwamana ndzo warume ntsila, kwatsurongowa. Nyi kamdjuwa mndru dja Hamidu Karihile me pvanu erongowa. Nyi kamdjuwa Mwinyi Baraka Babu Haku. Na wao, na wao, na wao, na wao. Sha warongowa wanu maraiya, kamdjipanga, mwakana plan ndjema, sha le maudu. Wakaba nganyina droit mwambe katsi djau. Emndru djo dja pvanu baye kwa, ani, udjo amba kapvatsika ma opposition harumwa entsi, isho tsi hindru, nganyina droit. Mwambe tsi djau, sha hola pviza ketsi ndjema, watukufu. Handa la timisi, ngasina wananyasi ikao, tsikatsi amba juzi, wana wazalihana hamwe ntsi ya Komori, nana wana wazalihana hamwe ntsi inu, wakantsi wafanya mkontsi, ngwamparaoni, inshallah, harumwa e salle ya Magalo, midi, ye dimanche, ngedjo ka nde le 13, wandru wakentsi, wasaidie wo mkontsi uwo, ka wafanya taratibu, watriya baadhwi ya mali, ha usaidia ula mkontsi wahawo wafanye shindo, ili rike karibu ne madini yahatru, usuze ndrovi na djau, ritsidjo renga ze mali zahatru nika wahindi, na ntsi zirwa djine kaongo pvanu, wafanya taratibu wakene shindo isho, wafanya mitsango yahawo ngona mapesa, wandru wawo waripara, rende rafanye namna hama musabakani, namna hama dua, rende raombe dua, ili wombe wananyasi kaundru wafa juzi harumwa ya avion ila, ridi risaidie wananyasi wao, ngamdjuo kamdru kenda madjilisi pvanu, mndru so bale 5 euros, wa bala 10 euros, ridi rawasaidie, Mnyezi Mungu adjalie, wakena wasaya wafanye mfano, yoka pvo lobo ntsi dju pvanu, sha rikene mikontsi ya hundra maana, ya uka ze mali zahatru zidjo riredjei, haizo ngwamparaoni harumwa e salle ya Magalo, midi, ye dimanche kamwa pvendze, rende rake pvadzima, ngapvo mafundi wendji kao ngwadjo uka pvo, warombele dua yahe ntsi kamili, na ila namna he mikontsi yahatru, warombele dua pvo, na womba dua, harumwa wananyasi kaundru wafa harumwa ya avion ila, risaidie wo mkontsi uwo, ili mkontsi uwo djo shilo pvengayo, watukufu, eka ngamono kana tsi ndjia nayi harumwa e makalima ikao ndo namba pvanu, ho undjini hanyu ngamtsaho samaha, na umba Mnyezi Mungu riredjei dingoni, harumwa la makalima mayi ikao ndo riyatekelezao, redeyao, ba eka ngaredeyao, yapvo karitsu usomesa, yapvo wandru kana urishilia, yapvo karitsu upanga, yapvo ngaribwao ndzia ndziro, yoka haina udjo ka maudu, udjo renga dhwamana, yahundre mna mwana hahe, yarenge telefoni ya msafi, ya mpwesheo, ya mde hakika tsi ndjema, yo nde mana ikao tsifa taratibu ka siri hano zoevu, woka suhima pvanu, rirongowa, ki mwana mkomori, pvatsina kana, ngarimo pvanu ha surwa ki dhwamana, pvatsina ka ngarimo pvanu rirongowa, ha surwa ya msomo, hau ha surwa kao yontsi, mndru atsudjo djeleza nayi, yoka pvanu wengu djidai mndru hindri, ngamdjidai mwana mkomori, niona ndrongoo mbi, hau niona wo ze fikira zangu ka, ngiyo wadjibu nzitsange, he kiasi, riliyo, haizo tsono kana ridje pvanu, djidjero neso kana, na rike radhi rudo shukuru ya Mnyezi Mungu, haila namna riliyo, rikentsi, ha ufanya barnamaji, ha usaidia entsi, ili maudu yentsi yahatru, ishinde unihe mwenje, ikendro, owana, na zinu zontsi pia, Mnyezi Mungu arisaidie, iyo nde maana ikao tsifanya taratibu, nidje pvanu, nidje nisaidie, emirongozi iyo, eka ngamono uka tsipvire nayi tsena, hamara pvili, ngamtsaho samaha, sha ndjidjo kusudi, nidje pvanu nidje ndrongowe nayi, hau nidje nifanye namna ikao pvadje pvake bangano après pvanu, sha inu namna ukana na swaha, na fikira, yoka ndemba pvinawo noka, ngamdjo shinda, initsange pvwanyi dju, haizo, karidjona na wakati wa sawa watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam watukufu.